Yes, comrades, good morning and how are you? Masuka Banji and also Masura Banji. Comrades, Malayans, Zayambika, Komasindi Ukutirabai. Of course, the Chief Secretary to the President, Collen Zamba Zuro, the former Chief Secretary of the President Cabinet, Zuro Amanga. Tingonati Amtenga Police. Kumangidwa kakala wa mkoti. Mlandu kakata. Kwa panopa tingonati Amtenga ali ku police. Because kumalayi kuno kuli chisimu choti anthu pomangana pamakhala phokoso lambiri kwa basi amanga. But by the end of the day nothing is seen. Timaona akuluakulu achipani cha DPP akumangidwa, Chisale anamangidwa, Mukito anamangidwa, even the president amene APM anamangidwapo kapena anachulidwa kuti waononga chuma ambiri akuluakulu amene panopa ni boma la DPP awawo nthawi MCP anamangidwa. Sizachilendo kumangidwa anthu andale okuba kapena osogoleza malamulo. Koma why anthu amamangidwa ku Malawi boma likasintha? Chifukwa chani anthu amamangidwa boma likasintha? Each and every government ku Malawi likasintha anthu amamangidwa chifukwa chani? This is the question that we have, each and every one of us must be asking. Chifukwa chani boma likasintha anthu amamangidwa? Anthu akamangidwa milandu chaimatha, anthu achamabweranso boma kuzayendesanso boma. Anthu oyipa achamangidwa ni boma lija. So, comrades, Malawians, this should not be a routine of doing things with our democracy. Democracy yathu samaende chonja ayi zachibwezera. Of course, okuba ina kumangidwa. Koma pomanga apo muzikandi justification yoti mkamanga munthu akaweruzidwe khoti nkhani ikathe. Koma not just leaving the cases hanging in the air. By the end of the day, those people, they settle down. Amarwaso. A good example is DPP. A good example is MCP. MCP 1994 tinachosa. Kwachosa mboma kamuzubanda, ena namangidwaponso, democracy inayamba ku Malawi. But MCP came back kuzasokoneza aso ziko latuli. Lero ndachagweratu asokoneza ziko latu from Central Region. So, comrades, Malawians, the arrest of Collen Zamba inayo andikuza. Koma ndikona naphunzirapo phunziro lina lake. Kuti mundu wakawanzeru zako unaphunzira bwino, you have got each and every good paper pankhani ya maphunziro. Ukamagwira ntchito ndi president ya mwalimbuli, these are the consequences. These are the consequences. Collen Zamba mundu wabwino kwambiri, wophunzira bwino kwambiri. She worked in international organizations or international governments. She never made a mistake kumene amagwira ntchito. But when she came here to Malawi, kuzagwira ntchito pasi pa mulamula wachakwera ngati chief secretary of the president and cabinet, Collen Zamba aoneka kuti ndi munthu olakwika pamaso pa anthu a Malawi. It's because chakwera anali mbuli. Chakwera akha munthu wanzeru akanapindwa kwambiri kwa Mai Collen Zamba. Koma because I don't know kuti zinaenda bwanji cha chakwera asendese bwino zikoli pamene secretary wao kumene amagwira ntchito anali munthu ozika bwino wa ulemu wake, Collen Zamba, with a very good background of education as compared to Chakwera. Collen Zamba ni munthu ophunzira kwambiri kuposa president Chakwera. Koma I don't think Chakwera made use of Collen Zamba muchilungamo. So Collen Zamba, she's somebody yemwe akanathandiza kwambiri Chakwera. But as a result of umbuli wa Chakwera, Collen Zamba lero ndi uya kugona mpolisi. It's a very sad situation. Of course, munthu woti tikadana naye kwambiri akamangidwa timasangala. But pa umunthu, you must think, we must think. Umbuli wa msogolo wa ziko kapena incapacitation of a leader in a country. Umasokoneza anthu anzeru, kumakhanga anthu oyipa, kumatozedwa. Mmene tikonera papa. Ndi chitonzo chachikulu kwambiri kuntundu kapena kuchipani cha MCP. Had it been MCP imakonda Malawi, zonse zibwezi kulibe. Even Chakwera bwesana tuke boma. Even Saros Chilima akanakhala moyo, the former vice president, may so keep in rest in peace.
tiyena tonsefe bwezi panopa mafairo athu ama contract ku Capitol Hill or ku State House bwezi akuyenda bwinobwino. Koma zonsezo kulibe. It's because of the bad leadership. Kusakonda nzako kapena kuwapasa nzako mwayi ndicho linga yoti mawa wagwese gona nkupe. This is what is happening. So comrades, Malawians, this being our country, where are we heading to? Tikupita kuti. Kodi mulandu mena amanga Collen Zamba ukatha mkhoti. And how many people are to fall to be arrested? Koma santhu amene akumangawo ali ndi kuthekera kwa mtundu wanji kutenga nkhani ngati zimene zipita kukhoti ndi ukatha within a year or so. Silifuna nkhani zoti munthu mukamanga zikhala 5 years mpaka munthu jamuyiwale za mafero yake. Because every day new cases are coming. People are committing crimes on daily basis. Kwa milandu yotere imatenga nthawi kwambiri kuti iti. Why? So why do you make such arrests? Ine nimaona kuti kumanga kumanga DPP panopapa azikhala ngatalo uzindikira DPP, because I know the president is a professor of law, international law for that matter. Nkhani ngati zizi IMCP akamamangidwa, give it a time frame of 6 months. Amangidwe aka 7 ndende ngati analakwisa. Koma ngazudusa 6 months, this is just a mere political gimmick which we cannot entertain, some of us. Zomanga ungumanga munthu wankulu wa mbomo wakale kungomanga basi kumuchukisa ma newspaper ma social media, later on you fail to present facts in the court ngati state za usiru zimene zozo. I wish DPP munthu aliyense amene amangidwe akamangidwa munthu weni akamangidwa pa cheni 6 months aweruzidwe akasambe kuseva ndende. Boma likuyenda la DPP wola kwa yanala kwa nthawi ya MCP akuseva ndende mwina 5 years or 3 years. Akachoka kundende kuti akhale 7 years ngati malamulo aziko azapange sondale kumalawi kunoko. So akapa kupanga ndale azalowaso boma akadibiraso ndalama. So boma amene mumulathuli lopanda anthu osatira malamulo muli golide yemwe alipo yera. Andale ambira wawa akukhuzidwa ndi milandu yakuba. Suti amafuna kuthandiza Malawi muli golide boma. Malamulo aziko lathu ndiophweka kwambiri. Munthu wakhawa ndale you access everything. Each and every door kumene kumabisidwa ndalama umatha kulowako. We have seen DPP in boma how millionaires mena mabadula ma millionaire. Anyamata oti alibe pogwira pena pali ponse olo kumuzi kwawo kulibe chita chilichonse. Kungoyamba ndale the millionaires in Lilongwe. Kungoyamba ndale magamu todula chatimaona mafilimu aja au now taziona kumalawi zimezisi. So comrades, what I can tell you is like this. Tienti satire malamulo athu aziko. Tienti pange malamulo athu azikomera wina aliyense. Asamango komera ndale. Asamango dana ndi anthu omwene malamulo asamazembesedwe kumuzemba munthu ndale. Malamulo aziko kumuzembesa munthu ndukapanga zina zake zolakika kuseri. Which is not good. Let everyone enjoy this democracy. Let everyone enjoy the freedom that we took. Makola tana tithandiza kale fe kulibe. So comrades, the arrest of Collen Zamba is a wake-up call for DPP. Mirandi mene passing time frame. If Collen Zamba is wrong, give it time. Siani mirandu inayo. Tenga mlandu wa Collen Zamba upite pasogoro. Doing aliyense wa MCP amene atamangidwe. Give it a time frame. 6 months. To honor the efficiency of this government in terms of rule of law. You cannot say this country obeys or abide by the rule of law. While my cases in my court amatenga 5 years. Kama 1994. Abakiri muzi mwina na ese sako ola mtalika. Samu mpasu saved. Pankani ya video scandal ya mabuku hicho. Zinaza bwino kwambiri. But since the arrest and conviction of Samu Mpasu kumala kunoko munthu andale salamba wamangidwa hapo. Ndiyo inakesa na mangidwa anapanga ukwati ndalama za bomu. He also served the sentence. Kama since then andale Sakumapanga served the sentences. Sazi wamene sikizi zima wawila ma prison. Sazi wamene uzuzu umavutira usiku kuma prison. Sazi wamene njala ikakupweteka ku prison zomwe umaganiza munthu. So when we make arrests at DPP, Tonde, give it a time frame. Mumuweruze muntu 6 months. Muta natuke boma, muntu jese self sentence.
ndeti kuti kuyambikana DPP kuti aye president wanu ndi professor of law. But if you are just picking people, mulibe umboni weniweni kapena mulibe ukadaulo woweruza anthu ozindikira, ndoti you are useless than the person you have arrested. Ngati milandu iyi ya DPP mukamamanga anthu kumati sikutha bwinobwino, inu a DPP ndinokanika and you are criminals. So kupanda kuweza bwino milandu ya anthu omwe amanga mchimozimozi kukhala munthu ngati wa upandu. That means you are a criminal. Because pa chilungamo pamafuna chilungamo chiyende osanyalanyaza. So Zamba amangidwa, she is my good friend. Siningadani na Zamba lero panopa kuti Zamba ni munthu oyipa ayi. Collen with me, we have been interacting ali mboma. We've been trying to advise her on how Chakwera should do things. Koma malephera kuafika Chakwera because Chakwera nali mbuli. Collen Zamba was a very good person to reach out. Each time you send a message to Collen Zamba would respond to you. Each time Collen Zamba ukamudandaula, she would respond to you. Koma the challenge was not her. The challenge was the president, Chakwera. Mbuli. That's it. Mbuli. Umbuli wa Chakwera, ndimene unalakwisa zinthu zonse. But otherwise, those people have worked close to Collen Zamba. Collen Zamba was a very, very good lady. Koma she was misled by these brutes and tribal politicians from Central Region. So yes, supposed to natural Central Region, tinango apaka matoba Collen Zamba kuli munthu oyipa, because also he's coming from Central Region where the president Chakwera amachokera or akumena kuchokera. So comrades, this is a wake-up call in our democracy. Mukalawa mboma mukatulukamo azakumangana. Koma chifukwa tilibe ukadaulo woweruza anthu akuluakulu ngati amene wakumalawi, zomanga lazima kanga zopanda ntchito. Koma Collen Zamba mene wamangidwa kwa ine mene ndikufuna Chakwera atamangidwanso, Collen Zamba azakhale ngati state witness pa mlandu wa Chakwera akamangidwa. Ndipo Chakwera akamangidwa boma lizalamule kuti tikamfike Chakwera tikamuuze milandu, tiauze boma milandu yomwe Chakwera anatilakwira Malawi. I said this before and I'm repeating this. Amalawi panopa chiwendi kuyembekeza, tikuyembekeza kuti Chakwera amangidwe ndipo Collen Zamba akhale mboni. Koma zimene zikhoza kuchitika under DPP ndukayika. Chifukwa DPP nakonso kuliso zimbalangondo zomwe ngakhale zili ndi maudindo mchipani muboma mpanopa, koma ku DPP kuli zimbalangondo. Vanthu vakuba ku DPP vilikonso, vanthu vosamva ku DPP vilikonso. Ndapa ng'ono kwambiri ku DPP amene ndi chilungamo. Koma ngati afuna tuonese kuti anasintha DPP after being in the opposition for 5 years, taona pa milandu imene akumanga anthu panopa. Koma ngati samanga anthu, ndio DPP inangolowaso mboma kungotisokoneza kapena kuti aunjezere kuba ndalama zomwe mwina anaononga nthawi imene anali ku opposition. Comrades, think twice. Boma lati lupita kuti. In my position, nthawi zambiri okumbuyo kose kundakha kunena, Malawi adakali kufuna msogoleri wabwino yomwe akhoza zapanga ziko atupita chitsogolo pa nkhani ya ndalama yaganizidwe kachuma. Mangana zopanda fundo izayo. Kwa Malawi still deserve to have a better leader. Brilliant, brave, focused leader. Sidakali funa msogole kumala kuno. Boma na DPP ilili ndongo yembekezera chabe. Tinagwisa ntchito ngati chida chongo chosirapo MCP mboma. Koma si boma loti tingalidalira kuti liti Tanzania Malawi. Forget about it. Comrades, good morning.